Tere taas, kulla sõbrad ja tervisest hoolijad. Täna räägime sellisest terviseasutusest nagu on saun. Saun on Põhjamaa rahvaste hulgas ikka väga iidsete traditsioonidega ja väga levinud. Ja minu teada isegi alates Tšokotkast kuni Saaremaa tipuni on saunad püsti vaata et kilomeetrise vahega. Ja Soomest rääkimata, kus igas nurgas, iga nurga peal, igas majas, igas keldris, igas korteris on saun. Ilma saunata soomlast lihtsalt ma ei kujuta ette ja tänu soomlasele on ju see nimi sauna on ju ka levinud, nii et Hispaanias on samamoodi sauna, kuigi ta sellist kuumust nagu Soome saunas, et mida lõuna poole, seda lähevad temperatuurid allapoole, ja nii Kreekas kui Hispaanias, Portugalis igal pool on ta ikkagi, see asutus on nime all nagu sauna. Eesti saun on kindlasti üks meile nagu paremini tuntud ja teada koht, et see tavaliselt koosneb ikka 3 ruumist. On 4 ruum, pesuruum ja siis napsuvõtmise ehk siis tähendab puhkeruum või siis kõik ühes koos, et on ka selliseid saunasid, kus on 4 ruum, pesuruum ja puhkeruum kõik ühes ruumis, et kui lava peal võtsid leili, siis puhkad lava all pärast kukal on vihalehti ja suu ja nina ja kõrvad on vihalehti täis, aga see kõik jääb asja juurde, see on täitsa loomulik. Saun kui selline on eestlasele ikka väga tuntud tervise parandamise koht, sest saunas käidi sünnitamas. Saunas ma küll ei tea, et keegi oleks surnud, kui just üledoosi kätte ei sure, leili üledoosi kätte. Ja nüüd siis sellest, et 3 kuldset reeglit, mis kehtivad Eestis saunas, on need, et saunas ei tohi vanduda, ei tohi peeretada ja leili küsija peab alati leili saama. Need on 3 kuldset reeglit, millest on kinni peetud ja kinni ka peetakse. Soomest on teada, et temperatuurid algavad 100 kraadist ja natukene ülespoole isegi võib-olla. Kui mina siin Iirimaal ühes spaas käisin, kus oli ka siis sauna, selline nimetus oli seal ukse peal ja kui ma sinna sisse astusin, siis oli seal selline hästi leige nagu Eesti puhkeruumi temperatuur ja õnnestus mul seda kerist natukene seal kruttida, timmida. Ja kui ma ikka vett panin, siis natukene viisises ka ja kui siis iirlased tulid ennast soojendama basseinist, mis nendel ongi sauna, ongi siin nagu soojendamise koht, siis nad küsisid minu käest, et miks ma ennast seal üleval keedan. Ja kui ma ütlesin, et see on veel väike asi, et temperatuur on väga madal, siis nad küsisid, et kust ma pärit olen, nagu ma ütlesin, et Eestist ja nad ei teadnud, kus Eesti on, siis ma seletasin, et see on nagu Soomest natukene lõuna pool, et me oleme soomlastega naabrid, siis Soomet nad teadsid ja soomlasid nad teadsid ka ja teadsid, et soomlased on hullud, kes ennast keedavad saunas. Hullud või mitte, aga viimase uuringu järgi on maailmas kõige õnnelikumad inimesed ikkagi soomlased ja see on tänu sellele, et nemad on sauna ja rahvas. Nemad käivad saunas, nendel polegi temperatuuri, temperatuuri pärast pole probleemi ja tähendab ka tervis on korras. Kui on väljas -40 ja saunas on pluss 140, siis soomlasele see -40 eriti ei mõju. Saun on veel väga hea suhtluskoht. Näiteks saunast võid sa saada endale eluaegse sõbra või võid saada eluaegse vaenlase. Saun on üldiselt selline, et isegi võhivõõrad inimesed vennastuvad väga lihtsasti ja pärast jätkavad ka suhtlemist peale sauna, kes siis lihtsalt tuttavatena, kes sõpradena. Ja olen tähele pannud, et näiteks naised on vähem tolerantsemad kui mehed, sest et meestel on see nagu rohkem veres või et kui näiteks keegi mees juhtub kogemata uksed segi ajama ja läheb naiste sauna,
siis kisa tõuseb taevani, teda loobitakse nii külma kui kuuma veega ja igasuguste rauast asjadega nagu kausid, kopsikud, mis aga kätte juhtub. aga kui nüüd mõni naine juhtub meestesauna, siis palun väga, kummardus ette, kummardus taha, kes pakub abi selja pesemisel, kes loputusvee valmis segamisel, et oleks õige temperatuur ja miks mitte, naised on täitsa ohutud, naiste ees võib täitsa kummardada, mehed näiteks omavahel meestesaunas eriti ei taha kummardada, kuna julgeoleku kaalutlustel sihukest asja ei taheta ette võtta. Et jah, kui seep maha kukub, siis ja ka igaks juhuks ikkagi selg seina poole. Minul see sõjasõber Vano Gruusiast, kes mul külas käis Eestis hulk aastaid tagasi ja me käisime Tartus koos saunas, siis tema ütles, et tema kohe julgeb soovitada, temal üks sõber on Armeeniast, kes ei ole Eestis kordagi käinud ja ütles, et tema soovitab kohe kindlasti sellele armeenlasele, et Eestis on sellised kohad, kus on palju paljaid mehi ja kus keegi ei käi aluspükstega ja et on väga tervislik koht. Ja ta ütles, et kindlasti see Armeenia tema sõbrale Armeeniast väga meeldib. Siis on näiteks saunasõprus. Saunasõprus on selles suhtes, nagu ma ütlesin, et võid leida endale eluaegse sõbra. Saunasõbrad on sellised sõbrad, kes reeglina nädalalõppudel kogunevad ja arutavad maailma asju, poliitikat, mida iganes, sport, naised, päevaisündmused, skaala on väga pikk ja lai. Ja kui siis näiteks jutt läheb pikemaks ja juttu jätub kauemaks, siis kaob näiteks ajataju täielikult, sest mul üks tuttav, kes läks laupäeva õhtu sauna ja tuli tagasi nädala pärast järgmine laupäev ja ütles naisele, et näed naisuke, saunas käidud nii juhti. Nii et nädal aega vahelt ei ole absoluutselt mitte mingi probleem. Ja siis veel näiteks, kui üks meesterahvas läks ka nagu sõprade juurde sauna, ütles naisele, et ma lähen sõpradega sauna, aga ta küll unustas ütlemata naisele, et kus see saun nagu asub. Ja kui naine siis pühapäeva õhtul helistas 3 sõbrale Eestist ja 1 sõbrale Soomest, siis kõik vastasid telefonis nagu kokku lepitult, et ta on hetkel laval ja higistab, et kas ta võib siis hiljem tagasi helistada. Nii et selline nagu mitte päästmismoment, aga lihtsalt igaks juhuks, et mine tea, et ei ütle midagi halvasti, ei ütle midagi heasti, et küll ta ise siis oma lõpuks oma probleemid lahendab. Viht on meil 3 sorti, millega saunas viheldakse, on siis kaseviht, on tammeviht ja kadakaviht. Kadakaviht on kõige tervislikum igasuguste põletikude vastu, nii selg kui põlved, kui kael, kui küünarnukid, kui kõrvad, nina, suu, neelu, probleemid, kõik. Kadakaviht on väga tervislik ja kui mina Soomes omal ajal Kalevipojana alustasin 90ndate alguses, ma olin üks esimesi, siis soomlasel põlved väga valutasid ja kui mina ütlesin, et mina toon kadakaviha ja mütan su need põlved kadakavihaka läbi, siis tema ütles, et tema saunas inimesi ei tapeta. Ja kui me vedasime kihla õlle peale, et mitte 1 õlle peale, vaid õlut oli rohkem, et hommikul tema põlved on hulga paremad, kui tal praegu õhtul on ja kui ta hommikul tegi vabalt kükke ja kükitades läks ka õlle järgi, siis uskus tema ka eestlase juttu, et kadakaviht on tõesti üks haruldane ja ainulaadne. Nii et kõikide hädade vastu aitab tegelikult saun, välja arvatud surm. Kui sul on ikka ette nähtud surra, siis võid sa ka saunas surra. Aga õnneks seda ju tuleb väga harva ette, see on siis ikkagi ainult ületoos. Soovin kõigile hüva leili. Mõõdukat leili, mitte üle pingutada, eriti südamehaigetel inimestel, istuda lava alumise astme peal ja mitte üle 80 kraadi kuumust. Loputada külma veega, puhata ja võtta uuesti leili. Kes soovib
harrastab saunalava pealt jääalust kalapüüki näiteks ja siis kohe lava peale tagasi. Aga sellist asja, et eestlane suudaks ilma saunata või soomlasest rääkimata, sellist asja mina ette ei kujutada, kõigest võime loobuda, aga mitte saunast. Sest sellest tunnen ma siin Iirimaal väga puudust ja lähemal ajal ma loodan, et kui ma Eestisse jõuan, et siis me saame sõbraga kahekesi saunalava peal istuda. Pasidim, papisdim, isa huipa tervesimся. Kõige paremat, hüva teili ja tervist teile.